Thobela. Ba gashu go ne le nthongwe ke nyaka go lemoša batho ka yona gore nke ba ihlokomele mo bophelong. Wa bona mo bophelong maphelo a batho ba bantši a senyegile. Batho ba bantši bana ba bona ga ba sa nyaka go bolela le bona ka lebaka la nthonyane ngwenyane fela shio. Mebereko e senyegile, malapa a thubegile, bana ba hloile batswadi ba bona, bana ba bolediše boragadi ya bona ka lebaka la ntho ngwenyane she. Ba re wena ore, o bona mo bophelong ge o ka se tlhokomele taba ye ya bare dilo tša lena di ka se loke. Go ne le batho ba bangwe ba no nyaka go senya bophelo ba gago ka maikemišetšo e le ge ba lebeletše gore dilo tše di botse tše motho o mei ba go direlang tšona a ba rate go bona di itla go wena. Batho ba bantši ditšhomi di le senyetša bophelo ka lebaka la bare lena ga ba le botša ditaba le tepotša gore batho ba la rata gante batho ba ga ba le rate ba nyaka go bona ba senya se se botse se le neng le sona kudu ge go sekwa melato ba re bo bare a banke ba e ba le mabitšone bare ke kwele bare ke bolela so ke ka taba ya gore bare e sentše lenyalo la motho e ntšhitše mosadi ka gare ga lapa la gagwe, e ntšhitše mosadi ka gare ga di-business tše monna ba nga monyaketse tšone, e ntšhitše mosadi ka gare ga lethabo le bana ba gagwe. Bare motho o go botša taba ga fetša mo wa go dula fase le mosadi ya gagwe go ba le monna gagwe, wena go tloga mo wa golwa le monna gagwe ebile o tsena ka gare ga divorce ka lebaka la bare mmerekong bare wena o wa go seka mmerekong yena motho la ga fetša wa mmerekong. Batho ba gešo re rataneng nke re reng ka nako e nngwe ge re botswa ditaba re ithuteng gore ga re fetša go botswa ditaba nke re duleng fase re dinaganeng pele re ya go botšiša batho because taba e ya go no fela bare ke a le botša if mo bophelong o tlo phela ka bare a go no mo o tlo yang gona o ka se tsogo o berekile ge o le monna lapa o phela o ekwa bare mosadi ya gago ore o tlo fetša o hlalane le yena ka lebaka la bare. Nako ngwe ge motho wa go botša dilo nka motho a bolelang dilo tše sekhwirikhwiri se se fela se lebelela gore na lenyalo la motho ke le senyang motho o berekile ga ka mo go lona na mmereko motho ko o senyang motho o berekile ga ka mo go ona ene ka nako e nngwe ke di-relationship tše dintšhi tše e leng gore o hwetša gore motswadi le bana ba gage ga ba kwane lebaka go ya go nyaka ke bare re santše re be aware ka taba ya batho ba ba bitšang bo bare. Those people a ba rate ene a ba re naganele dilo tše di botse ene batho ba maikemišetšo a bona ke go nyaka go senya maphelo a rena ge re ka se be aware ka batho ba ke a le botša a gone mo re tlo yang re tlo phela re boela morago ka lebaka la bare kore motho mmereko wa gage ke gore e no ba go no bolela mara a bolela dilo a sa lebelele gore o senyetša batho ga kakang. Ke tlhokomele magagešo ke tlhokomeleng kore ka gare ga mebereko ya lena lenyalo la lena ka gare ga malapa a lena bana ba lena bao e lego gore batho ba no thoma ditaba ba re nke le ba tlhokomeleng batho ba bangwe mo bophelong ka gare ga malapa a lena ga ba tlela go tliša tše di botse ba tletše go senya tše di botse ka gare ga malapa a lena. Tlhokomelang taba yeo ya bare batho ge o ka se ba hlokomele ene wa se ithute gore motho ga a bolela o nyake go tseba gore o bolela ya kae o tlo ba le problem mo bophelong. Te tlhokomele magagešo a ke nyake go bona le senyegela ke dilo tše di botse ka lebaka la bare motho ga o ria tše di botse ga go lebogiše fela ga ka bona phošonyane nnyane fela go ngwana gago se e leng gore o tla go wena ka sona o tlo go botša gore ba re ngwana gago hey wa yena ba sa mogale because nto e bone ke yena mo bophelong ge motho a dira phoso a go bohlokwa ba gore wena o tlo be sekhwirikhwiri o tšea ditaba tšeo di iše go motho mona wena o bona ntwe bitša motho o mmotse gore ntho o e dirang a se yona ke kgopela gore ntho o e tlogele go bontšha lerato go bontšha gore o nyaka go bona motho a e ba le tšwelopele go bontšha phišagelo ya go bontšha gore o nyaka go bona motho a e ya pele mo bophelong. But if wena mmereko wa gago mo bophelong ke go nyaka go bona o tsentšha batho gore ge ba tsena ka gare ga malapa a bona ba tsene ka gare ga dikhoto a se yona ntho o e dirang a o ne lerato
a o ne kagišano a o agiši wa senya o ka se re o bona gore motho o dira phoso wa mo lebelela go na le gore o mmitse o mmotse gore mona o dira phoso wena wa bona gore no go kaone ke ye go botsa mmago motho gore motho o dira ntwa gore a se lerato leo ebile a se kagišo eo e no ba bopelompe boo ene o no tseba o santse o no tseba ga o tse re o se thuba malapa o senyetša bana di-relationship tša bona le batswadi because ngwana o dira phoso pele ga gago le motho o mogolo a go kgone mogalema se wena o se kgonang ke leleme o tšea ditaba o a di kuka o di iša ka ku o matipane wena ke a